ullunni ingerlavigisanni. Taanna aallakaatikkaangatsigu inuk apersuarput nammineq assiutiminik isiginnaartitsisarput aamma. Kisianni maanna apersugassara suli assiutiminik tigusaqarsimannginnaq, tassalu Inatsisartuni siulittaasoq Anders Andreassen. Annassi, qanga illit inuuit? Tassa 1944-mi maj 22 inunngorpunga Kuummiuni. Sorsunnerup nalaani? Tassa sorsunnersuup nalaani imaluunniit naammassinerup nalaani. Peroriartulerninni, peroqqaarninni Amerikamiut eqqaamavigit? Soorunami Amerikamiut taakkua uanga nammineq eqqaamasaqarfigigaluarpakka annertunerusumik, kisianni tusaamaqaakka aammalu taanna nunagisimasaat aamma meeraanermi taanna aamma takusarsimallugu. Silattuleravit meeraaffigisat tassaavoq Tasiilami ullumi pisartagarput ilaa. Taamanikkut ammassinnik taarpaat. Aap, tassa annerpaamik ilaatigut aamma Tasiilami peroriartorpunga kiisalu annerpaaq aananni peroriartorfigisimavunga tassa Kuummiut nammineq inunngorfiga. Soormitaava? Tassa taamanikkulli aanama angajora aamma tigummisimavaa meeraanerata nalaani. Taavalu uanga aamma inunngorama soorunami aamma aanama aamma perorsarsimallugu imaluunniit alliartornera taanna annerpaamik tigummisimallugu. Tassa angajut Kaarali eqqaavat. Unalu Kaarali tusaamasarsuaq tassa aamma ilissi siuaasarsi? Tassa aatagiuara taanna. Tassalu taanna peroriartorfigisara aananni taasara. Tassa Kaaralip nulia, Johanne Andreassen. Naammattoorpiuk Kaarali? Kaarali naamik, ajoraluartumik angumerinngilara. Tassa 1933 34 toqu. Soorunami taava naammattoorsimanngilatit. Kaaralili una uagut ullumikkut tusaamavarput imaluunniit nuannaraarput titartaasarsimanera pillugu. Tamakkua illit meeraaninnit sungiusimavigit suliareersimasaat? Tassa takusarpakka soorunami assiliaatigineqartut imatut atuakkani taamanikkut pigisaqanngilagut nammineq, kisianni aananninngaanniit tamakku aamma eqqaamasaqarfigaakka. Tassa meeraaninni perorsarneqarpusi tunumiutut? Taamaalluinnarpoq, tappavunimiut perorsaariaasiat aamma oqaatigisariaqarpoq immaqa tappavani perorsaariaasat taamanikkut allanut immaqa nunaqqataasunut naleqqiullugu uagut pissarissaarnerusutut taaneqarsinnaagunarpugut, naak pissarissartuunngikkaluarta. Tassa maluginiarneqartarami meeqqat ineriartortut tappavani aamma taamanikkut allaanerusumik immaqa perorsarneqartut. Taavalu tassa taamatut allatut perorsarneqarnerit najoqqutaralugu soorunami aamma sunniisut pingaarutillit ilinnut eqqaamassavatit. Soorlu oqaatsit tungaasigut kikkut suut oqaatsit atorpisigit, kikkullu taama oqaluffigaasi? Aap, tassa nammineq uagut oqaatsit atorpagut tappavani tunumiut, qanoruna. Tassa tunumiut oqaluttuuvugut. Taavalu kingusinnerusukkut aatsaat assigiinngitsut kitaamiut oqaasii pulaffigilerlugit. Meeraanissinni, atuarnissinni immaqa aatsaat kitaamiut oqalulerpisi? Tassami tamakkua atuarfiup iluani naapeqqaarpagut imaluunniit aamma atualannginnitsinni soorunami ilinniartitsisoq taamanikkut Iintalik, Henrik Abelsen, taanna kitaamiuummat, kitaamiut oqaatsit taakkua tusartarpagut tassanngaanniit. Taanna ilinniartitsisoq qanoq sunniuteqarpa ilinnut? Sunniuteqarsimaqaaq, annertoorujussuarmik sunniuteqarpoq. Aamma ilaatigut oqaatigisinnaavara atuarnera tamaat Kuummiuni atuarnera. Tassa taanna ilinniartitsisorivarput. Ilinniarsimasutut ilinniartitsisorivarput. Taavalu soorunami aamma tiguinnakkani ikiorteqarpoq, kisiannili tassa taanna annerpaamik uannut sunniuteqarsimavoq. Ilinniagassat imaluunniit atuagassat assigiinngitsorpassuit tamaasa taassuma ilinniartitsissutigisimavai. Kitaamiuunera ilissi tunumiuunissinnut qanoq sunniuteqarpa? Alutornartorujussuuvoq, uanga nammineq eqqaamaniartarpara alutoralugu oqaasii allaanerummata. Kisiannili aamma ilinniartitseriaasiat taavalu aamma atuakkat atukkagut taakkua aqqutigalugit tassa erniinnaq kitaamiusut ilaatigut ilikkalaarpugut taamanikkut suli atuarfik qimatsinnagu. Allanik ilinniartitsisoqannginnassi? Tassa ilinniartitsisorivarput taamanikkut tiguinnakkanik taaneqartartut ilaatigut ajoqimut ikiortaasut. Taavalu aamma tassa taakkuupput ilaatigut ilinniartitsisorisartakkagut. Tunumiut? Tunumiuupput aap. Tassa meeraagassi sammisartakkasi maannakkut tikilaariartigit. Soorlu maanna isiginnaarparput, isiginnaarsinnaavarput. Tasiilap timaata tungaa, illoqarfik qimalaartigu. Tamanna soorluuna ila pinnguarfigisallugu nuannerunarpoq. Taamaalluinnarpoq, aamma eqqaamaqaara meeraanerma nalaani Tasiilamut aamma nooqqaarsimalerluta. Aamma taamanikkut filmertarneq aamma eqqunneqarsimammat. Taava taamanikkut filmerisartakkatta annerpaartaasarpai cowboy indianerillu. Taavalu filmerneq naaginnartoq tassa meeqqat nukappiaqqat tamakku niviarsiaqqallu. Tassa naasuliartarfimmukartarpugut. Ilaa indianerusaariartortut, ilaa cowboyusaariartortut. Tassa tamakkua eqqaamasaqarfigaakka nuannersorujussuarmik. Ilaatigut aamma Indianerusaartillugu eqqaamaqaara, puiaasaq aseqqukoq ingiffigigakku assut. Tassami kapigama. Taava indianerugama uanga taamanikkut. Eqqaamaqaara qissaserama annertoorujussuarmik taamanikkut qiarujussuarlunga. Taava ilakka ittaleqigami oqarlutillu: Indianerit qianeq ajorput. Nuannersuuvoq taama taakku. Nunami manna takuinnarlugu Coop Nunaanut eqqaanagiassinnaagami soorlu aningaasartoq tamanna naggorisupilussuuvoq. Ilissi soorunami nukappiararigassat naasuliarnik immaqa ingerlappallaanngilarsi. Taamaappoq tassa uagut immaqa naasunik annertunerusumik soqutigisaqanngilagut kisianni immaqa niviarsiarartagut tamakkua soqutigisaqarnerupput. Uagut nalunnguarneq, pinnguarneq 18-illu pinnguaateqarneq nuannarinerusimavarput nukappiaraagatta. Uanga eqqaamavara meeraaninni tunumiut tikittartut qanoq nalloritsigisut, sunaana pissutigalugu taamatut nalloritsigisusi? Imaassinnaavoq immaqa taamanikkut pinnguaatit allallu pinngussat saqqumilaanngitsuummat taamanikkut saqqumminngimmata annertunerusumik. Taava pinnguartarput nukappiaqqat soorunami aamma aasaanerani tamaanga arlaannut nunap ilaanut ingerlariarluta tassa nalunnguarneq sungiusartarpaat. Aammalu uagut nammineerluta sungiusartorujussuuvugut taamanikkulli meeraanitta nalaani. Kiisalu aamma tatsit nalunnguarfigisartakkagut tamaasa immikkut ateqarput. Soorlu. Ilaatigut soorlu aallarteqqaarfigisartagarput Danmarkimi taasarparput taanna ikkattuararsuaq tasinnguaq. Taava tullianut ingerlaqqittarpugut Europamut taavalu aamma Amerikamut. Tassa taakku tatsit itisuut tassa avalaffigineqarsinnaasut imaappoq. Itingaatsiartorsuupput kisianni aatsaat nallorilluinnaraanni tassunga nuutsinneqarsinnaasarlutik. Taava aamma kuussiorneq soorunami sammisarsimaqaarsi. Ilaana aamma tassani naasuliartarfiit eqqaaniippoq kuuk. Tassani aamma ilaatigut nalunnguarneq aamma ingerlattarparput ilaat saniani aamma makku nalluttut eqalunniarusullutik tassa eqalukkat akornanni aamma tassa naluttarpugut taamanikkut nuannerluinnaqqissaaq. Angajaani majortoqartarpa aamma? Tassa angajaani aamma majortoqartarpoq eqalunnguit ilaatigut kusanarluinnartut aamma tassani. Taava maanna tikilaariartigu soorlu makkua kitaani sportit ingerlanneqartartut sportiterutit taartakkagut. Tappavani ingerlanneqarput taama ilissi meeraanissi nalaani? Ilaana aamma arsartaqaagut. Isikkamik arsarneq taanna annerpaamik sammisarparput aammalu soorunami soraatinik aamma ukiuunerani aamma sammisaqartartut. Kisianni tassa eqqaamasaqaara aamma uanga nammineq arsamik soqutiginnittuugama ingammik aamma immaqa taanna aallaaviugunarpoq Kuummiuni taamanikkut ilinniartitsisorisarput Intalik Henrik Abelsen. Aamma arsarnermut nuannarisapilussuugami Kuummiormiullu assut arsaqatigiumasarlugit. Taamaattumik tassanngaanniit aallaaveqannguatsiarpoq arsamik uanga soqutigisaqarnera. Tusaamavara arsartartunik aallartitsinikuusutit aamma. Tassa aallarteqataanikuuvunga imaappoq peqatigiiffimmik aallarteqataanikuuvunga taamanikkut aamma ullumikkut atuuttoq ATM taaneqartarpoq. Tassa Tasiinermiut taanna timersoqatigiiffiat. Tassa ATM ateqarpoq. Tassa taanna aamma quianartuuvoq, aallaqqaammut atissaarukkaluaratsigu aallarteqqaarmat taamanikkut. Taava uanga pisiniarfimmi taamanikkut sulinera iluatsillugu takulerpakka taamanikkut qaqorsaatinnguit natermut atorneqartartut skrubberpulverit. Tassani allassimasut Ata pulver. Taavalu taanna ateq Ata. Taanna kalaallisuunngorteqaara. Taamaalilluni Ammassalimmik timersoqatigiiffik Ammassak. Tassa tulluangaarami tassa atertaarivaa. Tassa tassanngaanniit aallaaveqarpoq. Tassa taanna pisimasuuvoq kingusinnerunaartukkut. Ilinniartuunerpit nalaaniugunik kinguninnguatigut. Kitaaneereersutit. Tassa kingornatigut, Aasianni ilinniartuunermi kingornatigut Tasiilami uteqqikkama. Tassa taanna pilersipparput timersoqatigiiffik. Timersorneq ingerlatillugu qimusserneq. Aap, tassa aamma qimusserneq uanga nuannarilluinnartuuara aamma meeraanninngaanniit aamma nammineerlunga aamma qimusserniakujuttarlunga. Taavalu kisianni tassa inersimasunngulernerma nalaani tassa ajoraluartumik taanna qimassimavara ilaatigut suliffeqarneq peqqutigalugu. Taava tassa kitaanut aallarputit qangarpiaq. Tassa 1958-imi atuariartorpugut Aasiannut. Tassa Tasiilaminngaanniit umiarsuannguaq taanna ilaasartaat tikeraaq. Tassunga ilaalluta tunu sinersorlugu taavalu kitaat sinersorlugu tamaat Aasiannut apuuteqaagut tassa atuariartorluta efterskolemut. Allanaaqqaasiuk tikitarsi? Ilaannarpa. Tassa eqqumiilaarpoq ilaatigut uanga nammineq eqqaamasakka malillugit nuna tikitarput. Uanga siornatigut aamma tikissimanngisaannarakku soorunami. Allaaneruvoq. Uanga isumaqarpunga taamanikkut arlaannik sammivia uanga paatsiveerunnerusarpara. Kitaanut tamaanga sammimmat uagut aamma kangiata tungaanut sammisuulluta. Illut tamakku eqqarsaatigalugu. Tassa imaappa tunumiuunersi tassani immaqa imaluunniit uagut tunumiuusimanerpugut Kitaani najugaqartugut, ilissi eqqarsartariaaseq najoqqutaralugu. Tassa uagut tulumiunik taaneqartartugut taama oqartarpugut. Uagut tulumiunik taaneqartarnerput eqqorpallaanngilaq immaqa. Tassami seqinersuaq kangianinngaanniit nuisarpoq. Taavalu tunuani taqqittarluni. Taava ilissi tulumiusimassusi qularnanngitsumik. Taava Aasianniinnerpa nalaani feriartarpisi tappavunga nunassinnut? Ajoraluartumik naamik, tassa efterskolemi atuartuusugut taamaatikkaangatta. Taava ingammik tunumiusugut. Taava tassa periarfissaqanngilagut imaluunniit angerlarsinnaanngilagut. Angajoqqaavut aamma pisoorsuunngimmata akiliussinnaanngilaatigut aammalu aqqut taamanikkut pitsaasorsuunngimmata. Tassa Aasianniiginnartarpugut. Taava kisianni tassa umiartulersimagaluartigut tamatuma kingornatigut. Tassa Aasianni ilinniartuunera naammassigakku. Taava nukappiaqqat sisamaalluta isumaqatigiissimavugut umiartortunngorniarluta. Taavalu tassa qinnuteqaaterput akuerineqarsimavoq taavalu maanga Nuummut aallartitaavugut nukappiaqqat sisamat. Taamanikkut tikeraama ilaasussaagaluarluta kisianni tikeraaq ikuallassimanera pillugu timmisartoqqaarpugut aamma alutornartumik taamanikkut timmisartumik Grønlandsflykkut taamani timmisartuutigisaanik siullerpaamik. Tassa timmisartorluta nuuliarpugut. Taavalu Kaskilortimut umiarsuarmi atuarfissatsinnut ikilluta. Timmisartup ilaaffiginersi qanoq ittuugami? Tassa taanna ataasiinnarmik ima sarpeqarpoq. Mikisunnguulluni eqqaamanngikkukku arfineq-pingasut qulit missaanni ilaasoqarsinnaavoq. Taavalu aqqutaani siullerpaamik soorunami nukappiaqqat taakkua sisamaalluta. Aamma nuannisartuugatta qiimasuullutalu assut. Taava qangattariarsimalerluta isumaqatigiippugut. Atagu illuatungaani katersuuteqisaq uertinniarsaralugu. Taamaaligaluarpugut soorunami nikerianngilaq. Tassa Nuummi pingasut taava Kaskilortimut ilaassaagallarpusi, aa? Tassa Kaskilortimut ikigatta. Taava tassa taanna taamanikkut saarullineruttornerata nalaani. Tassa taarjorterivittut ilaatigut aamma atorneqarami. Taavalu aasap ingerlanerani tassa tunuliartinneqarpoq Kuummiunut. Taarjorterivissatut atorneqassalluni. Taava ilaaffigalugu taanna Tunumukarputit? Tassa tassani inuttaallunga Tunumukarpunga taamanikkut. Tassa kisianni ajoraluartumik Tunumiilerlunga aamma ilaatigut qitera annersillugu tassa allatulernartumik umiartorneq nuannarigaluarlugu qimattariaqalerlugu taavalu pisiniarfimmi ilinniartunngoqaanga. Aa. Qanoq sivisutigisumik tappavani taava? Tassa taamanikkut ukioq ataasiinnavik Kaskilortimut umiartornermut kinguninnguatigut. Taava Tasiilamut tassa tikikkatta imaluunniit Kuummiunut peqqaarpugut, Kuummiunut taarjorterivittut atorneqariarluta. Taava tassa Kaskilortip avalattussanngungajalersoq avalaqataasussaallunga. Taamanikkut qitera annersereerlugu taava tassa unippunga Tasiilamut. Tasiilamilu KGU-mut taamanikkut tassa ilinniartunngorpunga. Qanoq sivisutigisumik? Tassa ukioq ataaseq Tasiilami tassani suliuvunga pisiniarfinnguami. Taavalu tamatuma kingorna tassa ilinniartut taamanikkut piukkunneqartut aamma Danmarkiliartinneqartarmata. Taamanikkut tassa piukkunneqartunut ilaasimagama aamma Danmarkiliartitaaqaanga aamma angajukkut Danmarkimeereersoq taamanikkut. Tassa atuarnera aallartippara Danmarkimi ilinniartuunera tamaat ingerlassimallugu ukiut sisamat Danmarkimi ilinniartuusimavunga. Suna ilinniarlugu? Tassa pisiniarfimmik ingerlatsineq, pisiniarfimmi sulineq, taanna ilinniarsimavara. Danmarkimi suup tungaani? Tassa Sjællandip avannaata tungaani Helsingimi, Helsinge Brugsforening tassani ilinniartuuvunga ukiut sisamat. Tamatumalu kingorna aamma immikkut Middelfartimi atuarsimallunga Handelsskolemi ukiup affaa taavalu kingornatigut taanna massakkut peerneqarnikuuvoq Københavnip qeqqani tigulli akinnguaniittoq ANWA-mik atilik pisiniarfissuaq. Tassani aamma ukiup aluitsoq aamma sulisimallunga. Danmarkimiinneq aallartikkakku soorunami aamma allattoortorujussuuvoq nunatsinni naleqqiulluni. Tappavani suut illit sammisarilerpigit? Tassa tappavani aamma timersorneq taamanikkut aamma arsarneq aamma soqutigisaraara Danmarkimiinnermi nalaani. Aamma ilaasarsimallunga tamakkuninnga timersuutinut assigiinngitsunut. Kisiannili annerpaamik tassa taanna sulineq ilinniarneq taamanikkut sammisarisarsimavarput. Cykelernersuarlu? Cykelernersuarlu ilaana aamma cykelertaqaagut kiisalu aamma ilaatigut kammalaatitaartoriarama tamaani nunaannarmi naasorissaasut erneranik. Aamma eqqaamaqaara kammalaatima ilaata pissarsiarisimagamiuk motorcykelersuaq pisoqaq sakkutuut motorcykelikersuat. Kisianni tassa aqqusinermik akuerisaanngitsoq. Taamaattumik orpippassuit akornanni tassa motorcykelertarpugut isertortumik. Kisianni nuannersumik assut. Danmarkimi taamanikkut kalaallit tunumiortariaqarpianngitsoorlu. Amerlavallaanngillat taama oqartariaqarpoq, tappavanngaanniit aallartitaasugut ikittunnguugut uanga eqqaamanerlunngikkukku immaqa pingasut sisamat missaannaanniippugut. Makkumi kalaallit utoqqasaat tappavani najugaqarsimasut soorlu. Aamma attammavigisarpigit tappavani? Naamik, tamakkua annertunerusumik attaveqarfiginngilagut, kisianni attaveqarfigisaqaagut taakkua taamanikkut ilinniartuusut tappavani ilaatigut juullikkut soorlu katersuukkaangatta Hellerupimiluunniit Patriciamiluunniit Klampenborgimi tassani. Taanna puigugassaanngilaq inunngut juullisiortarneq tappavani. Ataatsimoorsuaq katersuulluni kalaallit naapeqatigiikkaangata. Taamanikkut malugisimaalaalereerpiuk qanoq soorlu politikkimut tunngasunut suliaqarneq ittuusoq? Tassa malinnaaniakuuttarpunga taamanikkut ilinniartuunerma nalaaninngaanniilli ilaatigut ingammik Danmarkimi immaqa Qallunaat Nunaanni politikkinik sammisaqartut. Taakkua malinnaaffiginiartarpakka, imaluunniit tusarnaarniartarpakka ilaatigut qanoruna ittumik oqalunniarsarisut. Uangalu aamma iluamik immaqa taamanikkut paasinnittaasera aamma killeqangaatsiarpoq. Kisianni malinnaaniakuuttuunga taamanikkuminngaanniit. Takorloorsimaviuk tunumut uternissat? Ilinniarneq naammassigukku. Imaluunniit taanna uterniarlutit imaluunniit qanoq eqqarsarpit? Taamanikkut tassa uanga siunertarilluinnarpara Ammassalimut imaluunniit Tasiilamut uternissara. Taava taamanikkut naammassigama soorunami ilinniarnera naammassigakku. Taava KGU taamani Strandgademiittoq Københavnimi saaffigaara. Taavalu aamma nuannequtaa uaniippoq. Saaffigigakku oqarlunga tassa ilinniarnera naammassigakku tassa afdelingslederilluunniit tassa piareerpunga. Taava aperivunga, jaap, ajunngilluinnarpoq, qujanassusia takuat, imaassinnaavoq tassa atorfissaqartikkitsigit. Taava aperivaanga. Taava suna siunertariviuk taamatut ilinniariarnerput kingornatigut? Oqarpunga soorunami niuernermik ilinniarsimagaanni. Taava niuertarfimmi sulinermi aamma niuertarfik iluamik ingerlassappat. Taamaalilluni taava aamma sinneqartooruteqartariaqarpoq taanna pinngitsoorani niuertarfik. Taavalu aamma ajunngitsumik ingerlasariaqarluni regnskabip tungaatigut. Taava kisianni taanna oqaloqatigisara ajoraluartumik tupattutut illuni taama oqarpoq. Taamaappat naamik, uagut annertunerusumik tassami ikiorsinnaanngilatsigit. Tassa sinneqartoortartalissagutta taava tassa aamma annaassavagut naalagaaffigut tapiissutigisartagaat. Taamaaleriarmat taava allatut ajornartumik oqarpugut taamaappammi uagut tassa KGU-mi sulisinnaanngilagut taamaattoqassappat. Aana ikiuiniarsaralugu taamatut immaqa siunertaqarlugu suliffissarsiorlugu. Kisianni tassa qujanartumik atorfinippunga taamanikkut Paamiunut imaattoq immikkut privatimik piginnittut oqaloqatigereerlugu taava tassani atorfinikkattarpunga. Paamiormiunngorpussi aamma tassa? Tassa aamma Paamiormiunngorpallaarlunga taamanikkut 66-imi. Tassalu ukioq tasamaniippoq ukiut marlungajaat. Aamma Paamiuniarneq nalaani aamma pisoqallattaarami soorunami. Taamanikkut aamma tassa politiinut ikiortinngorama maanaannakkut. Taavalu politimesteriusoq taamanikkut Jørgen Hertling tassa oqarfigaa politiinut imaattorniarat, suliffissarsiorniarat imaluunniit politinngorniarniarat taanna ajunnginnerussaaq, ilinnut naleqqunnerussaaq. Taava aamma soorunami misilikkusuummarlugu tassa ilinniartunngoqaanga. Taava ingerlaannarlungalu Sisimiuni nuutitaallunga. Ilinniartuuit sumi? Tassa aallarteqqaarpunga Paamiuni ikkuteqqaarpunga. Politiinut ikkuteqqaarpunga taamanikkut. Taavalu tamatuma kingorna Sisimiunut nuutitaallunga politiinut aamma. Kisianni aamma tassa tamatuma nalaani politiit aningaasarsiaat annikitsuaraakasiugamik. Taavalu aamma taamanikkut ilaqutarilaarsimallunga akissaqartinnginnatsigu inatsinnut akiliisarnerput eqqarsaatigalugu taavalu aamma taakkua pilersorniassallugit ilaquttakka. Kisianni tassa aningaasat annikippallaaqimmata. Taava KGU-mut suliffissarsioqqippunga. Taava tassa uterlunga KGU-mut. Sisimiuni? Tassa, aap. Taava tassani afdelingslederanngorpunga Sisimiuni siullermik. Atisaarniarfittaani imaluunniit pequtaarniarfittaani taakkua ataatsimoortut. Taamaalilluni tassa KGU-mut taamanikkut aallarteqqippunga. Taavalu ukioq ataaseq qaangiutiinnartoq tusaleriallarakku politiinnguit aningaasarsiaat tassa pingasoriaammik tassa qaffapput. Taava aperivakka suli atorfissaqartinneraanga politeeqarfimmi. Ilaanerujorujussuaq tassa uteqqikkusukkut piaarnerpaamik ikkuteriaannaavutit. Tassa ikkuteqqippunga aamma tassa ukioq ataaseq sinnilaarlugu Sisimiuni sulisinnarlunga. Tassa politiinngoqqippunga. Tassa taamanikkuminngaanniilli ukiut 22 politiitut sulisimallunga. Sisimiuni politiiusinnarlutit taava allamut nooqqipputit? Suu, tassa aamma Sisimiuniillatsiaannarluta Narsamut. Narsamut nuuppugut. Taavalu Narsami aamma sivikitsuminnarmik politiitut suleriarlunga Danmarkimi politiskolemik atuariartorpunga. Tamatumalu kingorna aamma Tasiilamut uteqqikkaluariarlunga aamma ilinniarnera naammassereerlugu. Innaap siullermik Narsamut uteriarlunga taava imaattoq Tasiilamut politiinngorpunga. Tamatuma kingorna tassa politikkimut aamma iserlunga. Nammineq aalajangerpiuk taamanikkut Tasiilamut uternissaq? Naamik tassa taamani, ja, tassami kissaatigaara, taamani kissaateqarnikuuara aamma Tasiilamut uteqqissinnaanissaa. Tassa kisianni naatsorsuutigiuminaattarami taamanikkut aamma politiit aamma nuutsinneqartarami arlaat tassa amigaatigeqarfiusunut ingammik. Ajoqituusaq. Taava. Politikkimut soqutiginarneq aallartiinnaqaat. Oqaluttuarisinnaaviuk qanoq aallartittoq? Tassa taamanikkut politiinerma nalaani Tasiilami nuukkama. Taavalu Tasiilami taanna soqutigilerpara politikkimik sammisaqarneq annertunerusumik tassa pulaffigaara. Taavalu taamanikkut landsrådimut qinersisoqartoq 1975-imi. Tassa qinigassanngortippunga. Kikkut unammillerlugit? Taamanikkut erinarteq Jonathansen ilaasortaavoq. Aamma arlaliupput qinigassanngortittoq taamanikkut. Kisianni eqqaamarpianngilakka kikkorpiaagaluarnersoq. Kisianni tassa iserpunga taamanikkut landsrådimut. Tassalu ukiut taakkua sisamat, 1975-iminngaanniit 79 tungaanut tassa landsrådimi ilaasortaallunga. Taamanikkut landsråditoqqami siulittaasuuvoq Lars Chemnitz. Naamik. Taamanikkut partiiqaleriartuaarnera malunnarsereerpa? Tassa taamanikkut oqarta 1975-iminngaanniit malunnarpoq kikkut qanoq ittunik sammisaqartuusut. Aamma tamakkua inuusukaanerusut immaqa, tassami inuusunnerusut uanga aamma taakkua akuleruffigisimavakka. Taavalu aamma 1977-imi Siumut pilersinneqarmat Qaqortumi. Taama imaluunniit Upernaviarsummi taamanikkut aamma ataatsimeeqqaagut tassani. Tassa taamanikkut aamma peqataavunga. Pilersitseqataavunga Siumut aallartinneqarnerani. Nalornisuupiuk taamanikkut sorlernut ingerlassanerlutit? Naamik, taamanikkut uanga nalorninngilluinnarpara aamma takusinnaareerakku landsrådimi sulinermi ukiuni taakkuni siullerni marlunni. Sulinermi nalaani takusinnaareerakku kikkut isumaanut uanga qanittuararsuullunga. Taamaattumik nalorninngiusua tassa Siumut ikaarsaarfigisimavunga. Tassa tassani Siumut sulilerninni, imaluunniit Siumut atalluinnarninni, aamma qinigassanngorteqqinnissat taamanikkut pilersaarutigisimassavat? Tassa taamaappoq 1979-imi qinersisoqaqqittussanngormat. Tassa aalajangersimavunga tassa Siumut tunuliaqutaralugu tassa qinigassanngortinniarlunga. Tassalumi aamma qinigaaqqillunga taamanikkut. Tassa 79-imi namminersorneruluni aamma eqqunneqarmat. Tassa siullerpaallunga taamanikkut aamma Tunumiunut siullerpaallunga Naalakkersuisuni ilaasortanngorpunga. Tassa aamma nuannequtaasa ilaat eqqaamasama. Taamanikkut naalakkersuisuuffiit suua? Tassa taannaavoq nunaqarfinni isorliunerusunut naalakkersuisoqarfik. Tassa taamanikkut aamma naalakkersuisoqarfiit tamarluinnarmik nutaajupput. Tassa. Taamaattumillu uagutsinninngaanniit naalakkersuisunngorlaanut ajornakusoortorujussuuvoq qanoq ililluta aallartissuugut. Qanoq ililluta ingerlassuugut. Tassa kisianni ikioqatigiilluarnitsigut tassa aallartippugut taavalu qujanartumik ajunngitsumik uanga nalilertarpara taanna nuannersumillu. Angalanermi tamanna kinguneqartarsimassaaq. Ilaana, annertoorujussuarmik kinguneqartarsimavoq aamma ilaannikkooriarlugu uanga kisermaassallunga naalakkersuisuusarsimavunga maani. Taama oqartariaqarpunga tassami taamanikkut Junnukkut, Lars Emilikkut, Tuuvikkut, Morsikkullu. Aamma tamatuma nalerpiaani EF-imut taamanikkut isumaqatigiinniartarnerat annertoorujussuuvoq ingerlassimavaat. Taamaattumillu ilaannikkooriarlugu uanga kiserngoruttarsimallunga. Aammalu tamannarpiaavoq pissutaasoq ilaatigut nunaqarfiit tamakkerlugit tikikkusutaraluakka taamanikkut uanga naalakkersuisuunerma nalaani aamma tikinngitsoorsimavakka ingammik kujataata tungaaniit. Kisianni Avannaa Tunulu tamakkerlugit taakku angalaffigisimavakka. Qanoq sivisutigisumik taamatut naalakkersuisuuit? Tassa ukiut sisamat, ukiut sisamat taakkua naalakkersuisuuffigisimavakka. Imaluunniit naalakkersuisoqarfigisimavakka 79-iminngaanniit 83 tungaanut. Tassa 83-imi taamanikkut qinigassanngortikkaluarpunga kisianni tassa taamanikkut qinigaanngitsoorpunga. Aa. Tassa imaappoq siunertaqaraluarputit suli ingerlaqqikusukkaluarlutit. Tassa taamaalluinnarpoq aamma tupiginngilara taamanikkut uanga qinigaanngitsoorama aamma ilaatigut uanga aallavinngitsuungajavissimavara nammineq qinigaaffiga. Tassa pissutigalugu taanna naalakkersuisoqarfik aamma nutaajoqimmat ingerlanniarsaralugulu taavalu aamma angalariarnissamut taakkua qinigaaffigisakka uanga tikinnissaat ajornakusoortissimallugu ilaatigut maani kitaani nunaqarfiit siulliukkusukkaluarnermi. Qanoq isumaqarpa taamatut suliaqarneq? Ilinnuinnaanngitsoq allanut aamma taama sunniuteqarsinnaasoq? Ilaana, ilaanarujorujussuaq aamma malugisarpara suleqatigisatsinnut allanut aamma sunniuteqartorujussuusoq assut. Taavami allatut ajornartumik unittariaqaravit taamanikkut sulerilerpit? Tassa taamanikkut aamma soorunami uanga suliffitoqara taanna politiinut uteqqippunga. Taavalu Tasiilami inatsatsiariarlunga tassa aamma Paamiunut tassa 1985-imi. 85-imi Paamiunut uteqqippunga taamanikkut politiinut ittunngorlunga 85-iminngaanniit 88 tungaanut. Taava 88-imi Tasiilami uteqqippugut. Taavalu Tasiilami politiitut aamma suleriarlunga. Taava 1989-imi qinersisoqaqqippoq. Taava tassani kommunalbestyrelsimi taamanikkut siullermik taava iserpunga. Taava kommunimut tunngasut sammilerpakka taamanikkuminngaanniit. Tassa kommunalbestyrelsens formanditut? Naamik, taamanikkut tassa siullermik første viceborgmesteritut inissippunga 1989-iminngaanniit 93 tungaanut. Tassami aamma Inatsisartunitigalutit? Naamik, taamanikkut Inatsisartuniinngilanga, aamma Inatsisartuni taamanikkut iseqqinngilanga. Aatsaat 1995-imi Inatsisartuni iseqqippunga taava. Kisianni tassa 1993-imi qinersineqaqqimmat kommunimut. Tassa borgmesterinngorpunga taavalu 97 tungaanut borgmesteriullunga. Taava 95-imi Inatsisartuni iseqqillunga. Tassa imaappoq politikkimut pulalluinnaqqissaangaaravit maannakkut allaluunniit immaqa eqqarsaatigisinnaajunnaangajappat. Taamatut eqqarsanngilanga, kisianni aamma uanga nuannarisarivakka inuinnartut oqaloqatigiinnerat. Soorunami politikki soqutigisorujussuuara aammalu nuannarilluinnarlugu. Kisianni inuttut oqaloqatigiittarnerit aamma isumaqarpunga pingaaruteqarluinnartuusut nammineq aamma misilittakkat oqaluttualaartarlugit. Siullermik qinigaagavit naalakkersuisunngortillu. Misigisimasatit najoqqutaralugit maannakkut kukkuneq taanna qanoq oqarta, kukkunermik immaqa taasinnaavarput. Taanna pissutigalugu attaveqarneruniarsarissavit maannakkut Tasiilaq eqqaanullu? Tassa attaveqartuarpunga aamma qujanartumik massakkut attaveqaatit pitsaanerujussuanngorput siornatigut naleqqiullugit. Maannakkut qanoq iliallannikkut telefonikkut imaluunniit faxikkut allatigulluunniit oqaloqatigiissinnaavugut siornatigut taamatut qanoruna. Atortorissaarutit pitsaatigisimanngilat. Taamaattumillu aamma massakkut ilaatigut attaveqatigiittarnerput. Imaaliallaannaq telefoni tigugutsigu soorunami tassa oqaloqatigiissinnaasarpugut. Kisianni taanna angalaniarnera aamma apeqqutaasarpoq ukiup qanoq inerani angalasinnaaneq. Maannakkullu uani inissinneqarnera uanga inissisimaffigisanni assut ajornakusoorpoq aamma angalanera attarparujorujussuit maannakkut takusinnaagakkit Inatsisartut siulittaasuata ilaaffigisassai. Taanna pulaffigilluinnaqisiuk. Taamatut Inatsisartunut siulittaasunngoravit. Qanoq eqqarsarpit qamuuna pulariarfiginissaanut? Tassa imatut eqqarsarpunga soorunami Inatsisartuni qinigaaqqikkamma 1995-imi. Una isertuutissanngilara Inatsisartut siulittaasuatut atorfik. Siornatigulli eqqarsaatinniittarsimavoq aamma pilerigisarsimavara kisianni nipaatsumik. Aamma oqaatiginngisaannarsimavara arlaannaanittuunni. Kisiannili eqqaamajuartarsimallugu qanoq nuannertigissagaluarpa Inatsisartunut qinigaasimanerup ilaani aamma siulittaasuqarfik misilittuugaanni. Tassa qujanartumik massakkut taanna iluatsippoq. Taavalu naatsorsuutigaara soorunami aamma ilaquttakkut oqaloqatigisariaqarlugit oqarpunga. Tassa anguniagara kingullerpaaq anguara. Taamaattumillu aamma kusanassaaq tulliani qinersinermi uanga qinigassanngortinnagu tassa tunuaruma politikkiminngaanniit. Imminut upperaat taanna? Upperaara. Taamatut Inatsisartuni siulittaasunngorluni ilinniagassaqarnassaaq. Aap. Soorlu siulitit ilinniarfigisinnaaviuk aamma? Soorunami. Aamma ilinniarfissaapput, tassa inuunera tamarmi ilinniarfiuvoq, taama oqartariaqarpoq. Aamma malunnarpoq maani Inatsisartut siulittaasuat inissinnermi atuagassat malinnaaffigisassat amerlaqaat. Taakkualu aamma iluamik malinnaaffigisariaqarlutik. Pisariaqartorujussuuvoq ulluinnarni pisartunik, kiisalu aamma soorunami ataani pisartunik aamma malinnaalluarnissaq. Nalornisuuallanngilatit arlaatigut? Soorunami nalornisuuallassagaluaruma aamma ulloq manna tikillugu imatut annertuumik nalornissuteqanngilanga. Pissutigalugu qularnanngitsumik aamma siornatigut taakku suliat aamma suliarisarnikuuagut ilaatigut naalakkersuisoqarfinni taavalu aamma una suliffik eqqaanapajaarsinnaavoq immaqa borgmesteritut sulinermut. Taamatut eqqaanapajaarsinnaavoq kisianni soorunami allaanerussuteqangaatsiarpoq. Kisiannili suliassat tungaatigut aamma inissiterisinnaanera tungaatigut assingusorujussuusinnaalluni. Periarfissarititaasut ilissinnut maannakkut. atoruminartuuppat imaluunniit suli allanngorterisoqarsinnaava? Soorunami allanngorterneqarsinnaapput aamma nutarterisoqartuassaaq. Qularutiginngilluinnarpara aamma assersuutigalugu immaqa tulliani qinersinissami 1999-imi. Imaassinnaavoq aamma Inatsisartut suleriaasia aamma allanngoriartuaartut. Tassa apeqqutaasarpoq aamma inuit qinigaasimasut qanoq suleriaaseqarusuppat. Taavalu politikki aamma nutarterami ilaa nutartertuartuugami. Aammalu qinigaasartut inuusutsikkaluttuinnarlutik aamma piumasarineqartut aamma allanngoraluttuinnarlutik. Taamaattumik nutarterinngikkaanni imaluunniit malinnaaffiginngikkaanni taava aamma unittoornermi aamma kinguneqariataarsinnaavoq. Taanna parlamentarisminik taaneqartartoq. Tassa siunertat immaqa pingaarnersarisaat anguillugu suli anguneqarsimagunanngilaq. Immaqa suli ilinniarfissaqarput tassani aamma. Ilaana soorlu aamma oqartunga aatsaaginnannguaq inuuneq tamarmi ilinniarfiuvoq aamma isumaqarpunga qaqugumulluunniit politikki inerlugu suliarineqarnavianngitsoq. Kisianni tassa ingerlajuassaaq aammalu nutaat taakku tamakku takkuttussaq aamma immaqa suli nutarpasinnerusumik aamma eqqarsartaaseqarlutik aamma sulilertussaapput. Qanoq attaveqartigigassi soorlu Folketingimi, Folketingip formandialu? Tassa sapinngisamik attaveqatigiittarpugut aamma Danmarkiliaraangama ungasinngitsukkut aamma naapisimaqatigilaarpara taavalu aamma Folketingip ukiarmi ataatsimiinnerata ammarnerani aamma najuuppugut, immikkut qaaqqusaallu taavalu aamma ukioq aallartilaarpat aamma naapeqatigeeqqittussaavugut kiisalu aamma aasaru aamma ataatsimeeqatigiittussaalluta. Kisianni upernariartornerani aamma assigiinngitsunik pisoqartillugu Danmarkiliarnerup nalaani. Taava aamma ilaannikkooriarlugu tassa qujanartumik ilasserusuttarmat aamma taanna Folketingip siulittaasuat. Ilassinnikkumatuujummallu. Tassa ilassiartortarpara aammalu nuannarisarpaat assut ulluinnakkugaluartorluunniit kutaariartortarakku. Nunat avannarliit eqqarsaatigalugit. Tassani attaveqarnersi suli pitsaanerulersinnaava imaluunniit qanoq ippa maannakkut? Tassa ajunngitsutut uanga nalilerpara qanittukku aamma nunat avannarliit ataatsimiinnerani najuukkama. Taavalu aamma ukua nunat avannarliit killiit ataatsimiititaliaat. Taakkua aamma tassa ajunngilluinnartumik siunertaqartut paasivakka. Tassami Junnuk siullermik siulittaasuugaluarpoq tassani imaluunniit tassani peqataasarnikuugaluarpoq. Taava uanga siulittaasunngornermi, Inatsisartuni siulittaasunngornermi nalaani tassa taanna uanga aamma tigusimavara suliassaq. Junnuk suliarisimasaa taakkua assorsuaq soqutiginartut aamma ingerlaqqinnissaat assut kissaatigaara taamaalillutik aamma massakkut taakkua aqqutit atorlugit ingerlalernikuuvugut. Aammalu pisussat upernaamut aasamullu pisussat pilersaarusioriarpagut taavalu aasaru tamakku aamma piviusunngortinneqartussaasut. Pilersaarutit pissanganartut? Tassa uanga pissanganartutut taasinnaavara uanga inuusuttunut nuannarisaqartorujussuuvunga taavalu aamma meeqqanut allanut nuannarisaqartorujussuullunga. Taamaattumik nuannersut aamma nuannersut ilagivaat aasaru Islandimi inuusuttut ataatsimeersuartinneqartussaapput 18-ingaanniit 23 ukiut tikillugit. Tassanilu eqqartorneqartussaallutik ilaatigut oqaatsinut tunngasut, taavalu kulturernermut tunngasut assigiinngitsut tamakku aamma eqqartorneqartussaallutik. Soqutiginartorujussuit qularnanngitsumik inuusuttunut qanoq oqassuunga ingerlariaqqinnissaminnut aqqutissiuisussaasut. Soqutiginartunut ulikkaarpoq taanna ataatsimiititaliannguaq. Maannakkut taama ittunik sammisanik assigiinngitsunik sammisaqaraluarlutit saniatigut soorunami soqutigisaqassavat soorlu makku angalanerit allallu. Nunanut allanut illit soqutigisaraagit? Tassa aamma soqutigisama ilagilluinnarpaat nunanut allanut takornariarneq imaluunniit qanoq oqassuugut alakkarterisarneq. Aamma inuusuttuunerma nalaani tassami Danmarkimi atuarnerma nalaani aamma feriarnikuuqaanga imaattumi Østrigimi. Aamma tassa puigunaatut ilagivaat taanna taamatut nunamut allamut nikilaarneq. Danmarkimiiginnerani kisianni aamma nunamut allanut nikilaarneq. Taavalu aamma kingusinnerusukkut soorunami allanut ilaatigut Belgiami Hollandimilu aamma angalasarsimavugut Frankrigimilu. Kiisalu aamma 1995-imi FN-ip ukiuni 50-iliineranut atatillugu aamma New Yorkimiissimavunga qaammat ilivitsoq. Tassanilu aamma soqutiginartorpassuaqarpoq. Frankrig eqqaariarakku soorluuna ila Tasiilaq Frankrigilu imminut attaveqangaatsiaqisut. Tamanna ilissinnut aamma sunniuteqarpa? Taamaalluinnarpoq. Ilaatigut aamma franskit soqutigisaqartorujussuugamik tunumiut pissusaannik taavalu kulturitoqaannik soqutigisaqartorujussuupput. Aamma qujanartumik franskit ilaat taakkua Tappavanimiut imaluunniit Tasiilarmiut imaluunniit Ammassalimiut eqqaamiuisalu kulturiinik sammisaqarnertik imatut soqutiginartigaat allaat atuakkiortarput nappagut tunngasunik taavalu aamma qanga umianik sanasarnerit qaanniortarnerit allatut tamaasa atuakkiaralugit. Aammalu puisit qanoq passunneqartarnersut allatut tamaasa atuakkiarinikuuaat. Ilaatigut tunumiusut namminneq allallugit, franskit tunumiusut allallugit. Tassa aamma tupinnaqutaa franskit tamakku taakkua qaammatialunnguit tappavaniiriarlutik tassa tunumiutarluinnaqqissaaq oqaluttalertarput. Sukkasoorujussuarmik oqaatsini ilikkartarnerat tupinnarpoq. Qularnanngitsumik aamma makkua sanalukkat ila assigiinngitsorpassuit suut soorlu immaqa Aarnussat allallu. Tamakkua avammut ingerlariarsimasut utertereerniarnissaat soorlu aamma ilissinni soqutiginaateqassagaluarpoq. Taamaalluinnarpoq aamma ilaatigut uagut kommunip sulinitta nalaani aamma Parisimi angalaarsimavugut tassanilu aamma franskit tappavaniittartut aqqutigalugu taanna ikiortigalugulu ilaatigut misissuataarisimasut katersugaasivissuanni. Tupinnaannartunik iluatinnartorpassuarnik katersugaasivissuarmi, franskit katersugaasivissuanni peqartoqarpoq. Ilaatigut uagut takusimanngisaannakkagut. Taamaattumillu ilaatigut aamma qanoq ilisamik utertinneqarsinnaasuugaluarpata assut iluatinnaraluarlutik aammalu tamanna eqqartulaarnikuugaluarparput kisianni soorunami tamakku utertinneqassappata taava aamma aqqutit atorlugit taakkua naalakkersuisut aqqutigalugit Danmarkimilu aamma naalakkersuisut aqqutigalugit taakku saaffigisariaqassapput. Tasiilami maannakkut katersugaasivinngoqqapusi tassa oqaluffikoq taanna oqaluffiusimagaluartoq. Katersugaasivigaarsi. Soorunami suli annertusilerneqarsinnaagaluarpoq. Eqqarsaatigineqarsinnaapput soorlu aamma maannakkut uterteqarneqartut nunatsinnut. Maani Nuummut uterteqarneqartut. Tunumiut piinik ulikkaarput aamma. Soorlu tamakku aamma soorlu tappavaniinnissaminnik piukkunnaateqarnerusagaluarpoq. Taamaalluinnarpoq aamma tassa tamanna siunertaavoq. Taamaattumillu aamma ilaatigut katersugaasivik atilerneqarnissaanik kissaateqartarneq annertoorujussuulluni. Tupinnanngitsumik tunumiut kulturitoqaannut tunngasut sanaariaasiat, qumitsulioriaasiat assigiinngitsut. Aamma nunani allaninngaanniit soqutigineqartorujussuuvoq immikkuullarissuugami taanna taamatut sanaartortarneq tappavani. Tassa qularnanngitsumik aamma tassa illit sammisarisinnaasatit taamaattuupput una suliffiit maannakkut sammisat qaangerukku. Tassami aqqutissaq aamma ilagilluinnarsinnaavaa taanna uanga massakkut inissisimanera. Naggataatigut juullileqimmat. Juullilertarnera Tunumi immikkooruteqarpa maanngaanniit, uagut kitaamiut juullilertarnitsinni naleqqiullugu? Ullumikkut immaqa, ullumikkut eqqartussagaanni taava imatorsuaq allaanerussuaqanngilaq, kisianni immaqa siusinnerusukkut allaanerungaatsiartarpoq. Tappavani aamma uanga eqqaamasaqaara taanna juullisiortarnerput Kuummiuni nuannerluinnartumik aamma puiugassaanngitsumik eqqaamasaqaara. Nerisassat tungaasigut immikkooruteqarpat? Nerisassat tungaasigut aamma assigiiaartorujussuupput kisianni qangaanerusoq siusinnerusukkut aamma kalaallit nerisassiaat annertoorujussuarmik atorneqarput tappavani ingammik nunaqarfinni. Kisianni illoqarfinni aamma allaanerungaanngilaq maanngaanniit. Aqissertornerup ajortusi tusaamagiga? Ilai uanga aqissituumasorujussuuvoq, uanga juulli tamaviisa aqissitunngitsoorsinnaanngilanga. Tassa aamma ukioq manna aamma aqissitussuunga. Tussiarnerlu aamma nuannarineqarluarluni. Ilaana, tassa aamma tunumiut ilisimaneqarput ilaatigut erinagissorsuugamik aamma ukua erinarsoqatigiit aamma Tunu ajunngilluinnaqqissaartumik avammut saqqummiuttarnikuuaat aammalu tusaamasanngortinnikuullugu.